God no allow them make dem kill you. I hear you. Shey na eye dey make you wait. Oto. Hey, where you? Come here, come here. Me? Cho, cho, bastard. 70 years old man. God have mercy upon us. Oga, calm down, now. Bros, good afternoon. I dey call you, dey waka small small, dey come meet me for here, abi? Wetin you dey go do for there? That place? Yes, that place. Bros, I wan piss. You be wan piss, abi you don piss? Yes, I don piss. You don piss. You don piss. You don see wetin dem write for there? You don see am? Bros, I no sabi read. Ah, you no sabi read. I go read am for you make e loud. Come here! Where are you going to? Idiot! You say you know. Nah, do not urinate here. Do not what? Urinate here. How much dem put for fine for there? 5,000. Hey, for 5,000, I where the money? Give me the 5,000. You no see idiot. You no get 5,000. You. I no go, you no see am. You be no see am. You no know say for court of law, say ignorance no be excuse. You be bastard. You see all this place? You see all this thing? As you dey see am so, dey pick everything wey dey here. I wan make here clean. Our mumu no too much. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Eh? You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man.